Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Yamba mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma lake lipitiriza kuonetsetsa kuti kuli chitetezo ndi mtendere kwa Amalawi onse pogwiritsa ntchito njira komanso ndondomeko zolimbikitsa mgwirizano. Mutharika ayankhula izi pamwambo oveka nyota asilikali okwana 122 omwe amaliza maphunziro awo ku sukulu ya asilikali ya Mafco mboma la Salima. Iwo ati aonetsetsa kuti anthu akutenga nawo mbali kulimbikitsa mtendere madera awo. Yamikanisi Mtowe ali ndi ripoti. Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo aboma, mafumu, atsogoleri a Malawi Defense komanso abwenzi ndi abale a asilikaliwa anafika pamwambowu kudzachitira umboni zakulimbika mtima kwa asilikaliwa omwe avekedwa nyota atatsiriza maphunziro a chaka ndi theka. Asilikaliwa alumbira kugwira ntchito yawo mopanda mantha poteteza ufulu wa Malawi komanso dziko lino. Mawu ake mtsogoleri wa dziko la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mkulu wa nthambi ya chitetezo ya MDF walimbikitsa asilikaliwa kulemekeza malumbiro omwe achita kuteteza malamulo a dziko lino komanso kukhala akatswiri pa ntchito nthawi zonse. Profesa Mutharika wati asilikali sakuyenera kuonetsera mbali pa ndale ndipo azitumikira dziko mwachilungamo komanso mwaulemu. Iwo ati dziko la Malawi lipitirira kugwira ntchito ndi maiko ena polimbikitsa mtendere komanso umodzi m'maiko a mu Africa. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati mgwirizano ndi maiko ena oyandikana nawo ndi maiko ena zingathandize kuthana ndi ziopsezo monga uchigawenga ndi mchitidwe wozembetsa anthu. Ndipo mawu ake mkulu wa MDF General George Alexander Jaff Jr. wati asilikali a MDF apitiriza kugwira ntchito yawo mwaukadaulo komanso modzipereka kuti dziko likhale lotukuka komanso lotetezeka. Mwa asilikali atsopano omwe amaliza maphunziro awo 10 amachokera ku Kenya, Zambia, Tanzania ndi Eswatini. Asilikaliwa onse ndi 122 ndipo 26 mwa iwo ndi amayi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika apereka 10 million kwacha ku gulu la amayi omwe ndi akazi a asilikali ku sukulu ya asilikali ya Malawi Armed Forces College Mafco kuti ziwathandizire pa ntchito zosiyanasiyana pansi pa gulu lawo. Profesa Mutharika waperekanso mphatso ya 2 million kwa asilikali anayi omwe achita bwino pa maphunziro awo a asilikali. Aliyense walandira 500,000 Malawi kwacha. Yamikanisi Mtowe, MBC Salima. Ndipo President Profesa Arthur Peter Mutharika watuma wachiwiri kwa President wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah kuti akatsogolere mwambo otsekulira msonkhano wa nduna loweruka pa 29 Novemba mboma la Mangochi. Msonkhanowu omwe ndi wa masiku awiri ati okapereka mwayi okambirana nkhani zofunika pakayendetsedwe ka makamaka kaboma katsopano komanso nkhani zokonza chuma cha dziko lino. Msonkhanowu awukonza ndi thandizo la chuma lochokera ku bungwe la UNDP. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wabwera kuno kumudzi kuchokera ku Luanda mdziko la Angola komwe anakayimira mtsogoleri wa dziko lino pa msonkhano wachisanu ndi chiwiri wa mabungwe a African Union ndi European Union. Dr. Jane Ansah afika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe. Ali ku msonkhanowu mwazina Dr. Ansah anatsindika kufunika kuti njira yanakala ayikonze msanga kuti ati ndiyofunika kwambiri kuti dziko la Malawi lidzichita nawo malonda ndi maiko ena. Msonkhanowu
unabweretsa pamodzi atsogoleri 57 a bungwe la EU komanso atsogoleri 55 a bungwe la African Union. Nduna ya zaumoyo a Madaliso Waloyi ati akufuna kulumikizitsa ntchito za ukadaulo makamaka ntchito za kundunawo ndi zochitika za maofesi a zaumoyo m'maboma pofuna kuthana ndi zovuta zomwe zikuphinja ntchito yopereka thandizo la umoyo m'maboma. Ndunayi yanena izi kusalima pa msonkhano omwe anachititsa makamaka wa akuluakulu akundunawo komanso akuluakulu azachipatala m'maboma. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili. Pa msonkhanowu unduna wa zaumoyo wati pakadali pano ntchito yopereka thandizo la zaumoyo mdziko muno ndi yakasakaniza poti magawo ena akuchita bwino ndipo ena sakuchita bwino. Nkhani zachuma, kusintha kwa zinthu ndi luso la makono ndi zina mwa zinthu zomwe akuti zikukhudza kagwiridwe ka ntchito zachipatala. Pachifukwa ichi msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu aku unduna wa zaumoyo komanso amzipatala za m'maboma kuti aunike magawo omwe mukufunika kusintha kwa changu komanso mmene zachuma akuzigawira mwa zina. Mmawu ake potsekulira msonkhanowu nduna ya zaumoyo a Madaliso Waloyi ati cholinga cha undunawu ndikuonetsetsa kuti ndondomeko zaumoyo zikufikira ndi kuthandiza anthu mwamsanga zikukhala zodalirika ndipo zikuyika odwala patsogolo. Waloyi ati undunawu ukufunitsitsa kukonzanso ntchito zaumoyo pofuna kuonetsetsa kuti unduna komanso akuluakulu a zaumoyo akulumikizana bwino, akukhala ndi cholinga chimodzi ndi kupereka thandizo lapamwamba kwa Amalawi. Nkhani yake ndionera kuti pakhale ubale waukulu kwambiri okhuzana ndi kuti kodi mavuto athu omwe alipo tithana nawo bwanji, komanso tufuna tionesese kuti chilichonse chomwe tikuchita ngati ministry chikhale chokuti munthu amene ali patient yemwe sakumva bwino kaya wabwera ku district kaya wabwera ku chipatala cha kumudzi chija athe kuthandizidwa moyenerera. Komanso mavuto omwe alipo pakadali pano munamva kale kuti kuli mavuto okhuza kusowa kwa mankhwala, kubedwa mankhwala, komanso ku chipatala kuja nkhani za ukhondo, zinthu zoti zaonongeka muzipatala muja zosiyana-siyana zomwe zimathokati zikupanga fila akafika ku chipatala kuti tofuna tionesese kuti zimenezi tithane nazo. Wapa mpando wa akuluakulu za chipatalawa Dr. Henry Chibowa Jr. watali ndi chiyembekezo kuti zomwe atakambiranezi zithandizira kupeza njira zotukulira ntchito yopereka zaumoyo m'maboma ndi kufikira Amalawi moyenera. Amalawi ndithu ayembekezere kuti zambiri zikhala zikusintha chifukwa msonkhano umene tabwera pano tikuwunikira ndondomeko zosiyana-siyana kuti kodi tingasinthe pati ndi pati chonga chokuti ntchito za umoyo zipite patsogolo. Ndiye ndithu Amalawi akhale ndi chiyembekezo kunena kuti zambiri zakayendetsedwe ka mazipatala za boma mu district zikhala zikusintha. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu a zaumoyo a maboma onse a mdziko muno. Beatrice Mwape, MBC, Salima. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Shadrack Namalomba ayamikira aphungu ati kamba kodzipereka mu zokambirana zawo sabatayi chifukwa ndizopindulira Amalawi. Namalomba ayankhula izi ndi MBC potsatira kumaliza zokambirana za msabata ino. Charles Wahara wadza ndi ripoti ili. Pamene aphungu anayamba zokambirana zawo lolemba sabata ino ku nyumba ya malamulo anapitirizabe kufotokoza ndi kuyikirapo ndemanga pa mawu amene anayankhula nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka amene amafotokoza ndondomeko ya chuma ya mkati mwa chaka. Panalinso zambiri zimene zinachitika kupatulapo mafunso komanso mayankho kwa nduna. Lachitatu aphungu a nyumba ya malamulo anavomereza a Feston Maere kukhala mkulu oyimira boma pa milandu, Director of Public Prosecutions DPP. Pamene lachinayi aphungu anakambirananso nkhani zokhudzana ndi biru ija cholinga chake nkufuna kuonetsetsa kuti ndalama zachitukuko za CDF zikuyenda bwanji, zikuyang'aniridwa bwanji. Pakadali pano aphungu nyumbayi motsogozedwa ndi speaker anena kuti nkhani imeneyi ipite ku komiti yoona za malamulo mnyumbayi. Pamene otsogolera zokambirana mnyumbayi Ajad Muhango anatsimikiziranso aphungu kuti boma lili ndi mtima waukulu kapena kusamalira Amalawi. Izitu zikudza chifukwa cha mafunso amene amabwera nawo aphungu mnyumbayi kuti ndondomeko ya chuma ikuoneka kuti ili ndi misonkho imene anthu ambiri sakutha kumvetsetsa. Koma iwo anatsimikizira Amalawi kuti cholinga nchofuna kuti Amalawi onse akhale pa moyo wabwino, miyoyo yawo isinthike. Choncho misonkho iyi cholinga chake sikuwapanikiza yayi koma kuthandiza pa ntchito zosiyana-siyana. Mmene zokambirana mnyumbayi zimamalizika, wachiwiri wotsogolera zokambirana mnyumbayi a Shadrack Namalomba anayamikira aphungu kamba ka mtima umodzi komanso kulimbikira poonetsetsa kuti akambirane mfundo zenizeni zimene zikukhudza anthu.
titera kuti sabata iyi inali yabwino tinene kuti ndiye kuti no ntchito imene tinabwerera kuno ngati yaboma komanso ngati mamembala amene ya nyumba ya malamulo tayigwira bwino mmene amalawi atitumira kuti izagwira ntchito imene koyambirira tinaona tsiku lolemba aku opposition anadzabwera nyumba muno ndikuperekanso maganizo awo pa ndondomeko ya zachuma imene a Minister of Finance anapereka chimodzimodzinso aneneri amene amanenera nkhani zachuma anabweranso tsiku lomwelo nkuyankhulapo ndiye kutangotha pamenepo ndiye kunabwera mamembala akhalanso akuyankhula kuchoka tsiku limenelo lolembalo mpaka nakufika tsiku la lero lino tingoti wiki yamawa tikabwera ndiye kuti pano a minister adzapanga atimati kumalizitsano kuomba mkota nkhani ya mid-year budget adzayankhula lolemba likubwerali kenaka tidzalowa timati committee of supply nyumba yonse imakumana penepo kumapanga kumaunikira budget ija ndikumapanga pasi kuti no budget ikakhale no lamulo kuti no boma likathe no kuyamba kupitiriza kugwiritsa ntchito ndalama amene mpaka dali pano wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo a Esther Jolobala ayimitsa kaye zokambirana nyumbayi kufikiranso lolemba thukulo kumasana pamene aphungu adzapitirize zokambirana. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Unduna wa zaulimi wapempha makampani mdziko muno kuti ayike ndalama mu ntchito zaulimi wamthirira omwe uli ndi kuthekera kuchulukitsa zokolola zothandizira malonda apakati pa dziko lino ndi mayiko ena. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaulimi a Anderson Mbodzi wanena izi potsatira malipoti oti malo omwe bungwe la Pride lathandiza kuti pazichitika ulimi wamthirira sakugwiritsidwa ntchito mokwanira. Zambiri mu ripoti ili. Pempho loti kampani zibwere ku ntchito za ulimi ladza pamene dziko lino likutsalirabe potukula ntchito za ulimi kamba kuti akuti mwa malo okwana 407,000 hectares omwe ali ndi kuthekera kuchita ulimi wamthirira ndi mahekta 156,000 okha omwe ali ndi zipangizo zoyenera zoti ulimiwu utha kuchitika. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo Anderson Mbodzi wapempha kampani kuti zibwere ndi ndalama kuthandizira alimi omwe ali pansi pa ntchito za Pride kamba kuti mwa malo okwana 1,800 hectares omwe amangidwa kale malo okwana 811 hectares okha ndi omwe akugwiritsidwa ntchito ndi alimi. Ambodzi ati kubwera kwa makampani ku ntchito za ulimi wamthirira kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za ulimi ndi malonda. Mata kudziwa ndithu kuti alimi athu mdziko momwe ena amatha kupeza ndithu chimanga chomwe imafika mwina 8 tons per hectare ena 6 tons komapeza kuti alimi athu amapeza mwina 2 tons or 3 tons. Soneza kuti malo amene wawo sakugwira ntchito mwina ndeti kuyesa ndithu kuti aphunzitse anthu komanso tikhale nawo pasi komanso tikuwapanga link ndi makampani amene amatha kuphunzitsa maso kugula mbewu pa mitundu yoyenera ndithu tikuyesesa ndithu kuti mbali imene iyi nthambi yang'anira kuti masikimu akugwira ntchito bwanji ndikuti alimi apeza mbewu zochuluka bwanji komanso akusanana bwanji tichilimike kuti anthu athe kupeza phindu kuza mulimi wamthirira mdziko. Ndipo mkulu wa bunge la ADMAC Adan Makata ati bunge la ADMAC ligwira ntchito ndi alimi powapatsa misika. Chifukwa tili pano ndipo ndifosangalala chifukwa tikuona kuti ndi zambiri zimene tikhoza kupanga nawo limodzi alimi tikhoza kugwira nawo ntchito limodzi polima mbewu zosiyanasiyana zimene zikufunika chifukwa ife ntchito yathu yayikulu ndi kusaka misika ya mbewu zosiyanasiyana zimene zimalimidwa ku Malawi kuno ndipo tayenda kwambiri mdziko muno Malawi komanso mayiko ena osiyanasiyana amene tapeza misika cholinga choti Amalawi akalima mbewu asasowe misika ndiye tigwira nawo ntchito limodzi a Pride ndi cholinga choti mbewu zimene alimi akulima komanso ma capacities amene alimi akufuna tigwire limodzi kuti lime mbewu zofunikira komanso zochuluka kuti misika imene tayipeza tikwaniritse. Kudzera mu ntchito za ulimi wamthirira monga Shire Valley Transformation, Malawi Watershed Services komanso ndondomeko ya Pride, boma likuyembekeza kuonjezera malo a ulimi wamthirira kuchoka pa 156,000 kufika pa 220,000 hectares pofika mchaka cha 2030. Trust Office, MBC Lilongwe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera muno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe
like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.